mana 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 we. Shalom, turongeye umunsi mwiza w'amahirwe cyane no kunezerwa no guhimbaraga umwami wacu. Shishikaye kubaheza kaze no kubifuriza ukwezi kwa 12, ukwezi kwiza cyane ko kurangiza umwaka wa 2025. Uyu munsi rero mushasha Imana turemeye n'umunsi udasanzwe. Hari verse nkunda ivuga ngo yambika umwaka kugira neza kwayo. Uyu munsi wa none Imana iwambika kugira neza kwayo, kandi ngo ahiciye yasiga umugisha wuzuye. Imana ice ku buzima bwawe, ice ku bawe, ice ku bzawe, mw'izina rya Kristo Yesu. Abataragira subscribe mu byibuke, mukomeze kunezererwa ijambo ry'umwami. Bene data, ndacare muri rya jambo nababwiye kubaka ubusysteme y'ubwirinzi, kwibaka ubuzima bwo gusenga. Haleluya. Reka mvuge amasengesho makeya ya Moridekayi na Esteri. Abantu barafite ikibazo gikomeye cyane. Moridekayi yari afite ikibazo cy'umugabo witwa Hamani, yari yamaze gusohora inzandiko zo kwica abayuda bose. Mwibuke ko Esteri yari umwamikazi, ariko yari yaranyegejwe ubwoko bwabo, tibari bazi ubwoko bwiwe nkuko Moridekayi yari bimubwiye. Ariko basanga gutabaga kwabo bitari ahandi atari ku Mana yabo. Mwumvize imbaraga zo gusenga. Urafite ikibazo, kurarenganwa, kuragira gusenga, senga, wongera usenge, usubira usenge, Imana yo mu ijuru izitabara abasenzi. Dusome igice cya 4 umurongo wa 16 mu gitabo ca Esteri. Ati genda unkoranirize hamwe abayuda bose bari Shushani, mwisonzeshe ku bwanje, mumara iminsi 3 no ku murango no mwijoro, mutagira ico murya cyangwe munywa, nanje twe n'incoreke zanje tuzokwisonzesha dutyo nyene, mbeze mbone gushika umwamari naho ari uguca mucagezwe, kandi ndamukiwe gupfa mfe. Nuko Moridekayi aragenda akora vyose kuko Esteri yamugeze. Moridekayi yamutumye ko aramubwira ngo uraturetse nyine dupfe, uri umwamikazi, ntiwobwira umugabo wawe. Aramubwira ngo mu mategeko yabo ntiwagenda ku mugabo ukushaka, ku mwami ukushaka, oya yategeza kuguhamagara. Aramubwira ngo mbere yuko ngenda, narakuze kino kintu, mbere yuko ngenda ku mwami, naho ndi umwamikazi, ariko genda mumbwire abayuda mu nsengere, mufata iminsi 3 n'amajoro 3 mu nsengere. Ikindi nakunze, ntabwo yavuze ngo mu nsengere iwaje kuryama cyangwa aje kurya. Naje n'incoreke zanje turabigenza dutyo, tumara iminsi 3 n'amajoro 3 tutarya tutanywa. Haleluya. Bene data, amasengesho kwisonzesha urayakeneye, arafasha cyane gose. Aravuga ngo reka ngende. Rero barangije amasengesho y'iminsi 3, igice cya 5 rero umurongo wa mbere, arahaguruka agenda aja kureba umwami. Esteri yari afite ubwenge butangaje. Mwumvirize igice cya 5 umurongo wa mbere. Nuko umwami abonye umwamikazi Esteri ahagaze mu karusha, Esteri agira ubutoni imbere yiwe. Haleluya. Amasengesho aza yambika umuntu ubutoni. Urifuza gutoneshwa n'umwami? Senga. Senga. Haleluya. Amasengesho aza umuntu ubutoni. Haleluya. Umwami atunga Esteri inkoni y'inzahabu yari afise mu minwe, maze Esteri aca yigira hafi akora ku mutwe w'iyo nkoni. Nuko umwami aramubaza ati ugombiga mwamikazi Esteri? Umwami aramubaza urasaba iki? Ndakiguhe niyo coba igisate cy'igihugu canje. Atangiye kugaba. Esteri ataravuga n'ijambo na rimwe, ariko gusenga ni byiza kweli. Atangiye kumugaba, naho coba igisate cy'igihugu ndakiguha, ndakiguha, naho coba igisate cy'igihugu ndakiguha. Esteri aramwishura ati mwami, niwabyemera uyu munsi wozanana na Hamani kugiturire biteguriye. Niwabyemera ndashaka kubategura ifunguro murye na Hamani. Ntiyashobora kutamubwira ngo dufitanye ingorane na Hamani, oya nkende ko tuzo gusangira. Haleluya. Umurongo 5. Nuko umwami aravuga ati nimunyarukane Hamani kugira ngo bibe nkuko Esteri avuze. Nuko umwami na Hamani baja kugiturire Esteri abateguriye. Bakiri kugiturire cya vino, umwami abaza Esteri ati icyo usaba niki? Twariye turahaze, na Hamani nguyu ahicaye iruhande rwanje, tugire icyo usaba niki? Ukagihabwa. Urondera iki? Nico coba igisata cy'igihugu canje uragihabwa. Arasubiramo rya jambo ari kumwe na Hamani ku meza. Esteri aramwishura ati icyo nsaba kandi ndondera niki?
namba ngize ubutoni imbere yawe mwami ukemera kumva icyo nsaba no gushitsa n'icyo ndondera ngo kongera kuza mwene Hamani kugiturire nzobitegurira kandi ejo ico uvuze nzogikora mwami. Haleluya. Mwami aramubwira ngo ndifuza ko ejo kandi twosubira kandi tugasangira na Hamani akagaruka. Nuko mwami Hamani uwo Hamani arasohoka ahimbawe afise akanyamuneza mu mutima ariko abonye Moridekayi ku kirimba ibwami atamuhagurukiye cyangwa ngo amukore amuroreshe kwijisho bimutera gushungumigwa cyane. Yamara Hamani ariyumanganya arataha atuma guhamagara abagenzi n'umugore wiwe Zereshi. Nuko Hamani abiganira uko atunze nuko bimuhaye icubahiro n'abana biwe ingene ari benshi n'ingene umwami yamushize hejuru muri byose kandi ko yamukijije kuruta abaganwa b'umwami na mwamikazi biwe. Hamani arongera arababwira ati kandi n'umwamikazi Esiteri nta wundi yakundiye kwinjira n'umwami kugiturire yiteguriye atari jewe, mbere n'ubu yantumiye ngo nejo nzogende tuje gusangira. Arababwiye amakuru ngene byagenze. Arababwira rero nejo mfise kujayo ariko mfite ikibazo cya Moridekayi gusa none nimugenda inama yabo irusa baravugana ngo reka tufate igiti tukibambe tugishire hano tuzomanika nta kibazo Moridekayi ejo hano. Na Zereshi umugore wiwe iyo nama arayumvira. Shaka gusoma cya 6 umurongo wa mbere. Iryo joro nyine buca baza gufungura imbere Esiteri yateguye izo mbere yuko baza gufungura rya joro nyine buca iryo joro ryabayemo ibintu bibiri. Umwami ntiyaryamye kubera Imana yari ishaka gutabara Moridekayi, no kwa Hamani naho barasa n'abatararyamye kubera baraye mu nama zo kwica Moridekayi. Umwe Imana iraye iri mutabare, abandi baraye baraye mu nama yo kumwica. Uyu muntu Moridekayi umwe Imana igiye kumutabara ijoro kuri kumwami. Hamani nawe araye ari butegure ngena za kumusaba ngo aze kumwica. Mumvirize uyu murongo igice 6 umurongo wa mbere. Iryo joro nyine umwami aburitiro bucaga baza kujya kwa Esiteri kandi ngo bazimane. Umwami aburitiro acavuga ko bamuzanira igitabo kidonda ibigenda biba ku ngoma yiwe no kubimusomera umwami. Basanga handitswe yuko Moridekayi ari we yareze Bigitani na Tereshi babiri bo mu nkone z'umwami bo mubarinda umuryango yuko bashaka kwica umwami Absarusi. Nuko umwami arabaza ati mbega Moridekayi uwo hari ishimwe cyangwa icubahiro yahawe kuri ibyo? Maze abasuku umwami baraheza baramwishura bati ntaco yahawe. Umwami arabaza ati ninde ari mu rugo? Kandi aho nyine Hamani yarashitse mu ntango mu rugo ibwami azanywe no gusaba umwami ngo amanike Moridekayi ku giti yamwiteguriye. Murumva aje kumusaba kurya, aje kumusaba uwundi nawe igihe cyo kwishurwa ciwe cyageze. Mwene data senga wongera usenge ntakinanira amasengesho. Murumvirize Hamani yaraye mu nama zo kuza gusaba umwami ngo yice Moridekayi. Moridekayi nawe Imana yamwibutse. Esiteri nawe ikibazo gikomeye yari afite yari Hamani mugabo yari ataravuga ijambo na rimwe ariko Imana byose iravyikorera. Haleluya. Gusenga kuzakwicira inama za Hamani inama ziwe zizapfubusa kubera amasengesho yawe. Amen. Aho basuku umwami baramubwira bati Hamani niwe ahagaze mu rugo. Umwami ati yinjire. Nuko Hamani arinjira. Umwami aramubaza ati mbega umuntu nje umwami nkunze guha icubahiro n'umukorera iki? Nuko Hamani yibaza mu mutima ati hari uwundi mwami yokunda guha icubahiro kuruta jewe? Ninde ari uwundi yomuha urupeta rwe, yomuha ifarashi ye, yomwambika impuzu ye, yomuha byose? Aramubwira ngo kandi ngo yoreba uwundi muntu akuze mu butware bwe ari hejuru y'abandi ngo kagenda asemerera ngo ndore umwami akunda.
Habserusi atuje cyane aramubwira ngo ibyo byose uvuze atavuyemo na kimwe byambike Moridekayi, kandi ni wowe mukuru mu bwami bwanje, ugende wamiriza mu gisagara ngo ndore umwami akunze, ndore umwami akunze ngena mugerera. Bene data, yari yaje kumusaba kugira ngo amwice, asanga Imana yatabaye Moridekayi. Mu minsi bari bamaze amasengesho, Imana ikora igitangaza. Mukundwa, Hamani wawe ntazicwa n'ikindi, azicwa no gusenga. Murazi cyabaye, Hamani ngo avuye gukora iyo defile mu gisagara arataha imuhiriwe, ngo umugore waramubaza Zereshi, mbega ubye yari wewe yari jewe, womenyera ko Moridekayi ari umuyuda? Aramubwira ngo yego urapfuye, nta saha yashize. Na Esteri arabwira umwami ibyo Hamani yari yakoze, nta saha yashize. Cya giti yari yamanikiye Moridekayi niwe wakimanitseho. Gusenga kuza kwica inama z'abahamani. Senga, wongera usenge muri kuno kwezi, inama z'abahamani zizafata ubusa. Twebwe turabanyamugisha, turi ihanga ryera. Yesu aguhe inyota n'inzara zo gusenga, kuko imigabo n'imigambi ya Hamani izapfa ubusa. Mwami Yesu turagushimiye. Haleluya. Nutwongereza imbaraga zo gusenga. Inama z'abahamani zizafata ubusa. Zizafata ubusa. Haleluya. Haleluya. Ndasengeye uyu mwene data ngumwizara n'inyota zo gusenga. Mwami we umwibuke. Wibuke uyu mugenzi wanje uri kurangurikirana. Wiruke umuvandimwe kuko wibutse Moridekayi. Haleluya. Mwami ijoro rimwe ryabayemo ibintu bikomeye. Bamwe baraye mu nama yo kwica, abandi umwami nawe arara mu nama yo gutabara. Ariko turagushima ko inama yawe yari yo nziza, ari yo yatsinze. Haleluya. Mwami utwongereza imbaraga kuko gusenga no udutonesherezwa. Esteri ngogeze imbere y'umwami yaramoje ngo naho cyo bari gisata cy'igihugu ndakiguha. Kubera iki? Kubera ubutoni. Turagusabye ngo duheze imbaraga zo gusenga kuko niho dukura gutoneshwa, niho dukura gutsinda inama z'abahamani. Urakoze, komeze kuduha imbaraga zo gusenga. Kuno kwezi kwa 12 tuzokurangize neza turi mahoro mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu. Amen.